anthu ambiri mukabwera ku Joni mumakhulupirira mabwana anu ndi mapeza zoti mwamagwira ntchito imuja poti mulibe account bank account mapezeka zakuti mumauza azibwana anuja kasindisungirani ndalama zija ndikazafuna kupita ku Malawi ndisatani ndisalenga ndalama zanga. Okay, mabwana chamavumera azikulu chiwo ndosazapanga mistake imene osankhulupirira munthu kuti mangokumana naye mukundimva osazankhulupirira akuluakulu amalawi ambiri mbapanga ma mistake amenewa. Panali mwana uyu anapanganso chimozimozi ndingathe kugwira ntchito ndikamazapita ku Malawi mudzandipase ndalama zonse zimene ndakhala ndikugwira ntchito. Okay, yabwino ndi anthu aja ankawerengesana matipesa wiki ino alemba izi ndizi ndalama imene amatenga iyo ndiyo ngogula zakudya. Akuluakulu osazapanga mistake imeneyi ndikuyankhula nkhani imeneyi koma mtima muzindipweteka kwambiri ndifuna ngati nditalira fasi munthu zinthu zimene zanchitikira mwana amene ndizopweteka kwambiri mandipese. Ndi mwana uja masunga ndalama zitafika zochuluka kwambiri mabwana aja sanafune kumpasa ndalama zake mwana uja anamba kwaza kuti musowa chani ndifuna ndizipita pano ku Malawi ndiye chonde pangano organize ndalama zija mabwana aja anavomereza. Okay, yabwino muntima ali ndi mapulani ena tiona aliwenga rozitengeta mazimenezi ndiye basi mwana uja akugwira ntchito yenchani ndi amakumbusa masibwana aja andinyamuka tsiku lakuti okay, yabwino sudi chesa nafikira akuluakulu ngati wiki yammawa mazibwana aja anakumpanga chimonge mwana uja Jason Poison kitim mwana wamwalira kumwalira chonchi chitopeza zoti kila munthu wafa polisi nkubwera kuzafufuza zimakhala bwanji manifesta anapanga investigation yawo izi ndi zifufuza kunapeza zoti anapha mwana uja ndi bwana uja fa choti drama samafuna kumpasa ndicho akuluakulu ndimakuzani nkhani zimene zicholinga kuti muziphunziramo china chake akuluakulu zinthu zikuchitika pa dziko lapansi osazakhulupirira munthu ngakhale mbere wanu osazakhulupirira chonda aziberanga.